No niin, ja tervetuloa sitten takaisin jo vaat melkoiset videot, millä se on selkoit Journey of Life. Ja siinä se, että me saamme muuttaa oma karakterit. Niin. Et siis vaatimme mä siinä, mistä me aika muut me jakkaan, että mä panen lisää sitten next. Niin, proceed. Vaattelen. No, me palaan näitä sykkele. Juukset, ihan keha. Niin, vaattelen, kas mitä muuttuu. Vistakaa mitäkin. Forehead. Väga huvitav. Jep, niimoodi. Ei, see täitsa sobib. Hei, võiks olla näiteks siukest. Äkki niimoodi. Ja next. Next. Ja ma ei tea, start the game. Nii, vaatame, mis meid siin ees ootab siis. This is our new homeland. Next. Basic. Use tab key to open your inventory and crafting recipes. Nearby window shows items around you. Hovering over an item in nearby tab highlights the item in the world. Foraging. Items can be collected by dragging the icon into inventory slots. By holding shift and clicking the icon, using key and looking at item. Selge. Crafting. Switch between categories by clicking color tabs. Your crafting recipes will be expanded once work is spoiled. Use your nearby items in crafting by standing next to them. Technology. Check what's required to further progress with developing your village. Building. Open building mode with the key. There are four different material types. Structure requires hammer to be built. Hästi. Meil on vaja siis esialgu craft backpack. Nearby, nii, crafting. Backpack. Nii, meil on siis alloko leafi, stikke ja fiber rope'i. Nearby, mis meil on siin? Rocket rocks. Veel vist kive on ka vaja, jah. Nii, aga meil on lehti vaja näiteks. Firestarter. Ja selle mängu sain endale siis... sain endale siis Ashoti poolt. Et nemad mulle selle mängu andsid. Mis see on? See on mingisugune puu lihtsalt. Nii, oota, vaatame siis settings. Key bindings. Nii, muu, crouch, interact on crouch, jump. Padrong, sprint, highlight nearby, throw main hand, throw rotate, rotate hotbar, show stats on 9. Chat, pulling mode, tool tip, move nib. Jep.
Oota, ma vist tean, mis meil tuleb teha. Nii, crafting. Fire backpack, wooden hammer, wooden axe. Sharpened rock, fiber rope ja olgu. Minu vaja siis leida sharpened rocki. Seda ma nägin vist. Ja see on jacket rock, aga saab vist seda teha. Inventory? Inventory niimoodi. Jacket rock. Ja dry wood stick vist. Nii, sharpened. Craftables. Nii, vaata, sharpened rock. Ja siis me vaja high defin litleri, olgu. Siis on olgu high definite. Nii, vaatame, et me jäägus võite high definite rocki endale. Me saame endale nööri craftida, väga hea. Ja me mitte pead nägu. Nii, nüüd meil on nöör on olemas, väga hea. Ja me peame leidma seda kivi kuskilt. Super, nii, ja craftime nüüd selle. Nii, see kivi on meil olemas. Ja siis tools, hammer, high definite rock ja strike solid stick. Nii, meil on seda kivi vaja. Need võib siis vist droppida hetkel. Siis meil on vaja strike solid sticki leida. Me siit saaksime midu sulgi ka võtta, aga meil hetkel pole inventori väga. Saame selle vist. Ei saa ka. Ouch, ma jäin kinni. Nii, see poolt see, hakkane küll. Tuleb otsida natukene ringi. Ehk on kuskil siin. Vaatame. Ikka veel ei ole leidnud seda pikka oksa. Siin on midagi ägedat. Nii. Äkki peaks peksma nagu kiviga näiteks. Kiviga vist ei saa isegi peksta, ma isegi ei tea. Ja ma olen vaadanud, et kuidas seda mängu mängitakse. Aga ise ma nii täpselt ei tea veel. Noh, siin on see suur flat rock. Äkki on... Ootage, ma siit üles vist ronida ei saa, eks? Ei saa. Ma tahan ikka seda teha. Nii, kas ma siit saame üles minna? Ei saa. Lähme vaatame siin puude juures ringi.
Jess, väga hea. Nii, craftime endale nüüd uuden hämme. Ups. Tähendab, palasin teha hoopis seda. Nii, noh, hea küll. Tegime, mis me tegime. Tähendab, niimoodi. Ja siis... Vot väga hea, jõudmune hämmer. Las ta praegu meil olla olemas. Nii, mida meil läheb juba selle võtti teemuseks vaja. Mingit liife ja sharpened. Ja siis straight solid stick'e. Nii, lõhume selle puu siit maha. Ja vaatame, mis me siit saame endale. Oh wow. Nii. Aga. Lõhume seda veel natuke väiksemaks. Ja veel natuke väiksemaks. Ja veel natuke väiksemaks. Aa, neid väiksemaks enam peksta ei saa. Jääkene küll, siis me peame otsema mingisugused... Vot, siuksed asju, ma arvan. See on bambus siin. Aga äkki see aitab meid ka näiteks, vaatame. Nope, sellest meil kasu ei ole. Kus me võiksime neid osakesi saada? Äkki see peenikene puu siit. Ja siis saab meid lehti ka, mida me vaja oleks. Nii, vaatame. Kuidas me saame neid stikke teha? Äkki peab craftima. Noh, rope me saame juurde teha. Hea kui craftime vähemalt rope enda juurde, rope läheb aati vaja. Nii, rope on olemas, see on väga hea. Aga stikke ma pole ikka veel saanud. Oot, aga seal kukkusid mingid asjad maha. Lähme vaatame, mis meil siin maha kukkusid. Bamboo log. Birch on see, aha. Short solid stick. See on short solid stick, olgu. Meil on vaja nagu strike solid stick'e saada. Äkki kui lõhkuda näiteks, ma ei tea, seda siit. Meil peaks seda vastu peaks enda vett ka tegema nagu, et ja. Võibolla me jäämegi siia ranna äärde elama võibolla. See tundub päris sugune hea koht olevat, ma vaatan. Siin on palm tubid, loogid, kokkunud. Kokkunuti läheb meil ikka vaja, ma arvan. Mida meil muidu läheks? Stations. Fireplace, workstations. Strike stick läheb vaja. Primitive bear'i saame teha ja siis high defini rocki ka. Olgu. Siin võib vibusi teha. Ah, võt.
Wood and Life'i ma äkki mõtlesin. Can be used to cut plants or to kill animals. Jaa, vot seda ma mõtlesingi. Ma arvan, et me teeme selle millegi vist ka. Aa, vot, äkki saame näiteks sellest. Ei saa, mis asja see meil on? Seashell, aha. Nii, kus me võiksime neid stikke saada? Äkki siit? Ei. Äkki sellelt puult saame. Tegelikult siin on nagu marjad. Jääb küll, seda puud me ei puutu siin. Aga äkki seda puud siin. Ehk saame sellest vajalike värgenduse endale. Nii, Graffwood X on meil tehtud, Graffwood Hammer on tehtud. Wood and Shovel ja Wood and Pickaxe on vaja veel teha. Drywood, Yucca-leaf, Short Solid Stick. Jah, me ei ole leidnud seda Stry Solid Stick'e veel. Oot, siin on midagi. Aloka siia. Big leaf plant perfect for crafting a backpack to extend your inventory size. Jah, me on selleks vist on nuga vaja, eks ju. Aga kuhu see läheb? Meil oleks vaja inventory room'i. Ma arvan, et ma viskan hämmeri hetkel, ma ei tea, kuskile siia maha. Nii. Try wood base, olgu. Nii. Siit meil neid nööre ja asju. Oh jes, meil läks seda vaja. Nii, vaatame, et saame neid lehti ka siit. Meil on mõttes mingit muud ja seda kohta ma isegi ei tea täpselt. Nii me peaksime... Aa, meil on vaja kahte seda lehte. Nii, väga hea. Craftime backpacki. Ja ta craftib meile nüüd backpacki. Väga hea algus. Ma ütleks. Nii, suurepärane. Nüüd on meil siin kõvas rohkem ruumi. Craftables, teeme kindlasti rohkem seda nööri juurde. Nöör on hästi oluline asja siin mängus, et seda kindlasti peaks alati suuremas hauguses siis craftima. Ja ma arvan, et võime need siis ka võtta, neid purge'i natukene. Mis meil käes on? Aa, see kirves, aga see näeb nii imelik välja. Nii, nii ära pai, pole midagi. Nii, võtame siis veel selle üles, mis see on. Jacketok, jah, meil jacketokki läheb ka vaja. Ma ei tea, võtame siis selle üles, võtame oma tööriist üles ka.
No paneme, sa võtame selle käest ära ja paneme need kätte. Läheb X on esimene ja M on teine. Nii, siis on meil siin Rocks natukene. Ma tean, ma tegin kuskil hästi palju neid nagu kive. Jah, nii, siin on veel üks kivi. Ja siin oli üks põõsas ka, kus me saime korjata toitu. Lähme võtame siit enda toitu kindlasti ka. Me saame siit mingid kakimarju endale. Oo, ja Strength oli stick, saame siit hästi palju. Longs oli stick ja Plant Fiberit. Teeme veel nööri palju. Ja saame endale siit 6 nööri teha. Wooden hammer meil on juba olemas, wooden shovel, wooden torch saame endale teha. Stations. Strike solid stick. Täitsa olemas. Jah, ma arvan, et me võiksime jääda võibolla näiteks kusagile siia elama, et ma küll ei tea, kui hea asukoht see on, aga siin tundub, et kõik olevat suht lähedal. Ja isegi kivi on siin lähedal. Nii et ma arvan, et siis stations place. Nii, let's move place. Right click, items to more options. Nope. Nii, press right click, item, mis me tegema? Nope. Pulling mode, press. Ootaks, me peame selle maha panema. Strike solid stick. Strike solid stick olemas on ju, miks ta arves ei võtta. Väga huvitav. Oi, meil on juua vaja kindlasti. Nii, see annab meile natukene juua. Oh, see annis meile rohkem juua, väga hea. Ma isegi ei tea, miks me ei saa seda maha panna. Puudusid vette, see pole küll eriti hea mõte tegelikult. Backpack on tehtud, kivs on tehtud, haamar on tehtud. Nii, siit saame kive endale juurde, võtta. M. Noh, ta vist ei suuda rohkem stackida kui ainult kaks. Jaakene küll. Mis me siis veel võiksime teha? Siin on ka kive nagu. Vaatame, mis ta meil siin räägib. Salty water can be drank by holding key, but it's advised to collect it with the pot and boil near a fire to obtain salt. See on hea mõte.
see on palju kivem. No jah, jääkene küll. Mida me lõkke tegemiseks läheb vaja? Craftables. Stunt, sharpened rock. Stations, fireplace. High definitely rock ja me vaja kuute. Speedi saame teha. Teileks korraks roheliseks. Mida me peame tegema? Paneme selle siia, läheb nii, see läheb siia ja see läheb siia, niimoodi. Me nüüd maha troppime ja kas me siis saame ehitada. Läheb nagu korrak roheliseks, siis läheb punaseks. Ei, seda ma küll ei taha. Jäp, päike hakkab looju minema. Jääkene küll, joome siis veel ühe selle kokkunauti ära. Oota, meil siin on küll need kokkunauti veel. Suppen on väga hea toit. Nii, mis me siin on, meil on palm liife, mille voodi jaoks läheb vaja, nii selle saame sinna panna, eks või läheb. Ka rohkem mis täki. Ja kui me korjame siis need ka kokku. Trouvime need lihtsalt, ma ei tea, kuskile siia maha. Noh, võt kuskile siia. Nii, need kivid lähevad siis siia maha. Need kivid lähevad siia maha, need kivid lähevad siia maha. Oida, meil ongi maas. Mingi stikid ja siis need stikid ja siis küttematerjal. Need asjad. Nii, lähme vaatame, mida me siis veel leiame. Ja eks meil tegelikult läheb neid ka vaja. Nii, see on üks selline veel. Ma nüüd peab eraldi tassima. Noh, palm liife. Meil tegelikult läheb voodi jaoks vaja. Saame endale voodi teha. Nii, oota. Siin oli veel üks leht. Nii, jukka liif, drywood base. Saab energiat juurde. Short soil sticket, jukka liifid, võib vist võtta ka kaasa, ma arvan. Ja drywood base. Ja siis veel see väikene kivikene. Lähme, viime need baasi ära.
nii , väga hea . Nii , paneme selle . Noh , hulka kuskile siia . Nii , troppime need maha , paneme need suured kivid siia . Dry wood base , yucca leaf saab süüa , veel väikseid kive juurde . Meil on puud , tähendab . Palm leafid . ja me lõhkusime ka siin asju . Siit saab veel neid palm leafe endale . ja veel . me peaksime saama voodikese teha vähemalt siia , aga mitte praegu , veel pole väga vajadust . nüüd on meil siis , neid on 10 tükki . meil oleks vaja leida , oota , siis saame süüa endale juurde , väga hea . oo , veel , super . nii , on siin veel . rohkem ei ole . nii . vot neid kive läheb meil kindlasti juurde vaja . ma tegin kuskil veel lõhkumistöid , noh , neid võib-olla läheb meil ka vaja , täpselt ma muidugi ei tea . tegelikult tahaks nagu magama küll juba minna , et võiks leida veel midagi siukest , midagi siukest kasulikku . mis siin oli ? siin oli midagi . kuskil siin , ei tea . nägin korraks , et siin nagu midagi on . meil oleks mingi pott või midagi olla , oota , mis siin on . Yucca tree , great source of dry wood useful in crafting fire starters . Also great source of fibers and food . väga hea . see on siis Yucca puu siin , ära enam peksin katki . nii , veel mingid kivid , seashellid . siin on mingid hästi erinevaid sorte kive ja oksi ja niimoodi , et see nagu , ütleme niimoodi , et see nagu ei ole nii lihtne mäng , kui alguses arvata võib . aga ma pole leidnud enam ühtegi . oota , nii , leidsin . siin on nagu midagi veel . tundub , et võib-olla peab veel puid maha võtma näiteks . aga lähme viime selle kraami ära sinna koju või baasi . see on hämmer , eks ju . et äkki nii . jah , ma ei tea , viskame nüüd siia kõik kivid maha . ma tean , et ma ei pane neid just kõige paremasse kohta , aga me leiame need nagunii üles , kui vaja läheb . Station . kuidas ma seda nagu oh , niimoodi , väga hea , ma arvan , et super . nii , ja nüüd võtame ülesse siit strike solid stickid . ja see on hämmer , eks ju . Strike-tollistik leida hästi . ma ei tea , võtame näiteks selle puu siit maha . äkki saame siis selle workstation'i valmis tehtud .
Nii, aeg sai meil täis. Võibolla läheb meil natukene kauem. Ja veel toitu juurde. Jee, hommik saabus. Aga siit ei saanud saisoid stikke. Neid võib saada... Neid võib saada nendelt puudelt, vaat siit ma arvan. See on vist juukapuu, ma arvan jälle. Vaatame, et saame siit endale olulisi neid strike soli stikke natukene juurde ja siis lõpetame tänaseks. Ei saanud siit. Kus me saime neid strike soli stikke ennevalt? Häkki kusagilt siit. Drywood stick on siin küll. Ja need federeid võiks korjata. Siit saame üles minna vist kuskile. Oi, saamegi. Siin on marju väga palju. Ma näed, üks stick on olemas. Aa, jaa, ma tean. Oh, jes, veel on neid, super. Need oligi vist põõsaste juures, jaa, nüüd mul läheb meelde. Nii, harvasti meeldakse selle põõsasid ära. Nii, super. Vaatame siin natukene veel ringi, enne kui me siit ära lähme. Siin mingi huvitav põõsas. Siit vist ei saa neid oksi. Nope. Heaga nüüd küll, ma arvan, et me siit alla vist minna, me ei tohi haiget küll saada. Nii, väga hea. Saamegi endal siis vähemalt midagi täna valmis ehitada. Oi, mul seda taineme küll pole vaja. Mis ma seda peab maha? Ja ehitame selle valmis. Tada! Workstation saigi valmis. Mis me siin craftide suksete asja workstationi peal. Väga tore. Ja teeme endale valmis ka voodikese. Meil läheb neid rohkem vaja. Nii. Leaf. Stations. Aa, me oleme meil albako liife vaja. Upsi. No siis me ei saa veel voodit teha. Ootaga, kas meil on enne piisavalt? Ei ole, meil on vaja neid high definition rocke veel kaks tükki leida. Paneme neid liifid siia peab maha ära. Sellest tükki võib panna kuskile sinna. Suled siia. Sööme selle ära. Niimoodi, sellest peaks hakkama saama küll. Ja siis teeme endale selle dodge'i võibolla. Aga meil ei ole seda millega põlema panna. Jap. Ja millest oli puudus ikki vaja. Aga hea küll, ma arvan, et tänaseks piisab. Ja sellest mängust. Et kui teile see video meeldis, siis kindlasti panna like'i seda videot, kommenteeri seda videot.
ja kui te palve minu kanalit, tellime minu kanalit ja jagage minu kanali informatsiooniga maa sõpradele ja palju teistele. Et minu kanali ilmu suvisi vaatama, mis minu kanalil toimub. Ja kui te palve minu kanalit, tellime minu kanalit ka. Ja mulle võime ka annetuse teha, annetuslink on siin alguses olemas. Või kui vaatate minu kanali sotsiaalmeedia mis on veel paremat kätkes kanali nurgas. Või video all descriptionis siis nagu sealt kaudu on ka mulle annetuse teha. Annetuse on pole oluline, igaks näeb nii palju tõelke, mida ta soovib. Ja muidu me võime saada ka fanmaili. Fanmaili on vaamalt all visuals olemas. Fanmailukud, see kriad, pildid, tonsid, pakid, tonsid, kõik muu. Mida ma saad soovite. Fanmaili on siis special business, milles on unboxing. Mida ei ole nii väga special. Ja muidu te võite mulle kirjutanud ka emaili, Facebooki, Messengeri, Discordi, Youtube kommentaarimisse. Aga mitte Youtube kommentaarimisse, mitte. Et leppime siis kokku, et näsite, kuidas mulle siis see family täpselt saata, kui teil on soovi seda teha ja siis jah, seda siin. Ja mul on olemas ka Patreon on samme tealtuses olemas. Või ka te võtame, mida on sööda, me teeme selle paremat kätka nurgas. Ja siis seal on näha, et Patreon lõpus kaudu samuti minna minu Patreon. Ja kõikide Patreon toetlen siis see bonussüsteem, bonusprogramm, nii palju muud uut video, mida vaadata ja kuidas seda. Et kui on võimalik sulle käi kutsu minu Patreon lehte ja saage minu Patreon toetajaks. Ja selle mängu saime siis endale raaskohad siis AdShoti poolt ja see sponsor on meile AdShot praegult. Siis nägemist, ma olin Kunnal ja kasemast taas juba järgmises videos.